dicubit? Ih, sorry lah ya. Mau dicium? Nanti aja deh. Mau dipukul? Ih, enggak lah ya. Mau dipeluk? Nanti juga, nanti juga. Bukan, bukan, bukan rinduin kamu. Makasih. Wow. Mau nyubit? Mau dicubit? Itu sifat kamu. Maunya menang sendiri. Mau mukul, tak mau dipukul. Itu taktik cintamu yang keras bagai batu. Mau dicubit? Ih, sorry lah ya. Mau dicium? Nanti aja deh. Mau dipukul? Ih, enggak lah ya. Mau dipeluk? Nanti juga, nanti juga. Bukan, bukan, bukan rinduin kamu. Surprise! Makasih, Om Frisian Budi. Flight Swiss Chocolate. Terkejut nikmatnya Swiss Chocolate. Smooth, halus di mulut. Bebasin lo dari pikiran semrawut. Surprise! Frisian Flight. Lanjut lagi sih. Ini hanya sekedar bertanya. Makasih. Wow. Mau nyubit? Mau dicubit? Itu sifat kamu. Maunya menang sendiri. Mau mukul, tak mau dipukul. Itu taktik cintamu yang keras bagai batu. Mau dicubit? Ih, sorry lah ya. Mau dicium? Nanti aja deh. Mau dipukul? Ih, enggak lah ya. Mau dipeluk? Nanti juga, nanti juga.